lentsweng la Modimo le sa etseng diphoso. Modimo o beile molaetsa wa ona bukeng ya Genesis kgaolo ya 26 temana ke a 12 ho emisa 25 rento ya temaneng ya 32 le 33. Genesis chapter 26 verse 18 to 25 and verse 32 to 33. Me a re fumane ka thuso ya morena ra e bala. Isaka boela tjeka didiba tse neng di tjhekilwe mehleng ya Abraham ntatae, hobane ba Filista ba ne ba di katile ho ba Abraham a shwe. A boela di rea mabitso ao di neng di a reilwe ona ke ntatae. Bahlanka ba Isaka ba tjheka sekgutlong, ba fumana teng sediba sa metsi a kollang, mme badisa ba Gerare ba tsekisana le badisa ba Isaka ba re, metsi ana ke a rona. Ya ba o rea sediba seo lebitso la Eseke e leng ho bolela tseko, ka hobane ba tsekisane le yena. Ba tjheka sediba se seng, mme le sona sa tseko ya ba o se rea lebitso la Sitna e leng molwantshi. Ya ba o tloha teng a tjheka sediba se seng, mme sona se aka sa tsekwa, mme a se rea lebitso la Rehobothe e leng ho bolela sebaka, a re, jwale Jehova o re etseditse sebaka, mme re tla ata lefatsheng. A tloha teng a ya Berseba. Ya ba Jehova o iponatsa ho yena ka bona bosiu bo, a re, ke nna Modimo wa Abrahama ntatao, se tshabe, hobane ke na le wena, ke tla o hlonolofatsa ke atise ditloholo tsa hao ka baka la Abrahama mohlanka wa ka. Isaka haha altare teng, a rapela lebitso la Jehova, a ba hloma tente ya hae teng, mme bahlanka ba hae ba tjheka sediba teng. Temana 32 ka lona tsatsi leo bahlanka ba Isaka ba tla ba mo tsebisa taba ya sediba seo ba neng ba ntse ba se tjheka, ba re ho yena, re fumane metsi. A se bitsa Seba e leng hlapanyo, ka baka leo lebitso la motse o wa eba Berseba, sediba sa hlapanyo, ho fihlela le kajeno. Se ka emisa ho tjheka. Never stop digging. Kamora lefu la ntatae, Isaka o boela a tjheka didiba tsa ntatae Abrahama tse neng di katilwe, mme o boela a di rea mabitso a neng a di reilwe ke ntatae. Sediba sa pele ke se ileng sa tjhekwa ke bahlanka ba hae sekgutlong, seo ho sona ba ileng ba fumana metsi a kollang. Ho se ho ye kae ba Filista ba qala ho mo fetohela ha ba bona ditlhonolofatso tsa Modimo hodima hae. Boholo ba dikamano tsa rona, e ka ba tsa kgwebo, e ka ba tsa lelapa, e ka ba tsa setswalle esita le bana ba bo rona, di a dukeha ha ngakatleho e qala e re aparela. Ha Modimo hlonolofatsa motho e mong, re qala ho ba le mona ho yena, mme sena se isa moo re etsang mekutu yohle ho senya bophelo ba hae. Ho na le batho ba bangata ba qadileng kgwebo ba le mmoho, empa tsamaong ya dintho ho bile diqabang ha e mong a atleha ho feta e mong. Mme sena se bakwa ke mabaka a mangatanyana. Le leng la mabaka ke ha
le kena tumellanong tse jwalo mme ka lebaka la bohlaswa ba ka ba o se tsebe o tshwara tjhelete ebe ya kgwebo mmoho le nna wa tleha ho mpheta. Sena ke sediba sa tseko seo re se tjhekang e leng sediba sa pele seo Isaka le bahlanka ba hae ba ileng ba se tjheka sekgutlong. Mme teng ba fumana metsi a kollang. Empa badisa ba Gerare ba tsekisana le badisa ba Isaka ba re metsi ke a bona. Motho a tele sohle sa hae, a tele mofuthu wa lelapa la hae hore kgwebo eo ba e qadileng e atlehe, e mong a utlwelle monate wa tjhelete e tswang kgwebong ena kapa tendereng eo ba e fumaneng, mme a e rae ka maoto a sa batle ho etsa letho ho kenya tjhelete ka hare ho kgwebo ena, empa sa tsebe hore letsatsi le letsatsi kgwebo ena e tsamaiswa jwang. Sena ke sediba sa Eseke se qabantseng metswalle e neng e utlwana ba qadile morerona ba le mmoho. Bothata momamedi wa tshebeletso ke hore ke ha Eseke e tjhekwa le ka hara lelapa le qadilweng ke batho ba babedi ba utlwanang ka lerato. E re ha dintho di ba tsamaela kapa di tsamaela e mong hantle, o fumane re phakisa ho lebala katleho ya moratuwa wa hao ke katleho ya hao. E ba re etsa mekutu yohle ho kata sediba sefe le sefe seo wa lekang ho se tjheka. Didiba tsena tsa Eseke le bana ba motho ba di tjhekelang. Re hotse mmoho tlasa mme le ntate ba tshwanang, ba re isitse sekolong sa boemo bo phahameng se tshwanang, ra ba ra qeta mmoho hang ha e ka bophelo bo a dumela. E ba ke tlala mona hore hobaneng ha ngwaneso a atleha ho mpheta. Kajeno lepatlelong la dipolotiki Eseke e bolaile boradipolotiki ba bangata ba neng ba emela nnete bophelong. Hangara dipolotiki wa mokgwa o ke leng hona e ka o tla ratwa ke batho, mme ke lemoha hore bokamoso ba hae ka hara lepatlelo la dipolotiki bo a kganya ho feta baka. E ba ke tla ka leshano ke mo meka ka tsohle, ke senya lebitso la hae. Seo ke se lebalang maemong a mang ke hore yena motho enwa yeo ke senyang le ho mo bua hampe ke moo ke leng teng kajeno ka lebaka la thuso tsa hae. Sena ke sediba sa Eseke seo ka bomadimabe le ha se ne se sa tlo tswela kapa se tlo tswela setjhaba molemo. Re fumanang re tlameha hore se katwe hobane fela jwale se a tsekwa. Ho na le batho kapa baetapele ba malwa ka hara Bebele bao re balang ka bona ba ileng ba iphumana ba tobane le sediba sa Eseke. Davida le Saule, Kaini le Abele, Achare le Sara, Josefa le bana babo. Sediba sa Eseke se bohloko momamedi wa tshebeletso ho se kata haholo ha o tseba hore na o se tjhekile ka thata kae le molemong o neng o batla ho be le batho ba tla kgola molemo ho sona. Ho na le ntho e diehisang bophelong ba rona, kgolo ya rona jwalo ka batho. Ho dula sebakeng se le seng le ha o bona hore dintho ha di o tsamaele hantle. Ba teng borakgwebo ba bangata ba sa holeng ke ntho ena ya ho dula nqa e le nngwe kapa ho etsa mofuta o le mong wa kgwebo, le ha ba bona hore
ha eba tsamaile hantle le ha ba bona hore dintho ha di loke lenyalo leo le nkara lona ho sena nkgolo le opisa hlooho le utlwisa bohloko ebile le a sotla hobane ha o letho le lokileng le letle leo le kgahlisang hore o le fumane ka hara lona. Isaka itse ha elellwa hore sediba sa pele seo a lekileng ho se tjheka se a tsekwa yaba ha itshenyetse nako empa o tswela pele ka bophelo ke bomadimabe hore le kajeno ho na le bana ba motho ba santsane ba tseka ntlo ya lefa la ntata bona le mma bona tseo ba ba tsietseng tsona le ha dilemo tsa batswadi ba bona di sedile bona ba ntse ba dutse sedibeng sena sa tseko empa Isaka a se ke a emisa ho tjheka re kopana le yena sedibeng sa Sitna e leng sediba seo ke tsebang hore tshebeletso ena e kena tjena ho na le ba santsane ba dutse teng ba tsekiswa sedibeng sena sa molwantshe seo robalang o be o tsohe motho a ntse a o bolella ke ko gae mo le ha o re o suthela motho ka hara ntlo o a tloha sedibeng sa Eseke o re o qeka kgotso e re ha o re o tjheka Sitna ya hao o fumane a fihla o lwantsha hona moo ke batho ba utlwisitsweng bohloko fela Eseke ba etsang kgetho ya ho tjheka Sitna hobane they keep on digging. Ha tsekiswa ha itshenyetse nako ya hore ya tsekisana le yena a mo pise hlooho empa o tswela pele ho tjheka ha o bonolo momedi wa tshebeletso ho tjheka Sitna ha o sa dumele botsa motho ya lwantshitsweng ka hara lenyalo le sa sebetseng a fumane a tswa a sa tshwara letho hobane a tsekiswa le kgaba ho fihlela nka qeto ya ho tswa sena letho mme a ilo iqalla Sitna ya hae hole le a tsekang le yena. Mobu wa Sitna o thata o tjhekeha ka dikgapa o tletse diqabang le ho tsekwa hobane teng o qala bophelo o sena letho hodima lona. Ke sedibeng sena sa bobedi moo re tlohang hara batho ba re honohelang ba nang le mona wa ho bona katleho ya rona re qale bophelo botjha moo seng dintwa. Empa bothata momamedi wa tshebeletso ha o nka qeto ya ho tjheka Sitna ya neng a o tsekisa Eseke o tla o setse morao botsa Baisraele ba tswileng ka hara Egepeta ba siya ba Egepeta le maruo a bona ya re ha ba kena hara lefella ya ba batla ba ba setse morao ka dipere le dikariki tsa bona. O tla o sala morao motho le o so tswile ka hara Eseke hobane ha rate o bona o thabile ha ba tlo bona kgotso ya bophelo ba hao. Mohlomong ke bua le wena ka jeno lena o dutse Sitna o ne o se o bona dintho di ka di o tsamaela hantle o makalla ha o setse morao ke mangwalo a baqwetha ho kenwa makgotla a dinyewe a sa tswa kena le mona Sitna o ntse o tsekiswa se ke wa emisa ho tjheka. Never stop digging. Le ha o ka rwakua tswela pele ho tjheka. Le ha ba ka o kgoba ka dipuo se ka emisa tswela pele ho tjheka. Bona ke bophelo ba motho ya dumelang bo tletse ditsietsi. Ha motho ya ratang ho bona o thabile ha ditlhonolofatso tsa Modimo di o apesa. Dumela ha ke re ditlhonolofatso tsa Modimo bophelong ba motho ya rapelang diqhokola batho ba mo apereng. Le ha ba ka dikata ka jeno ho sa ne tjheka se seng se ka emisa ho tjheka. Ho ena le hore ya o lwantshang Sitna a tle ho wena a o botse o fihlile jwang mo o tlatla ka mano le diketseletso tsa hore o kata jwang Sitna eo leng ho yona.
boholo ba batho bao ke ba tsebang ba tswetseng pele bophelong ke ba shebanang le didiba, kapa ba sa tsweleng pele bophelong ke ba shebanang le didiba tseo batho ba bang ba tleileng ba di tjekang ka thata. O senya nako ka didiba tsena tsa batho, ho ena le hore a lo tjeka sa hao. Mme hang ha ba qala ho bona hore sediba se tletse metsi se a kopotsa, e ba batla ka mashano ohle hore fela ba bone se kwalehile. Ke kopa o se itshenyetse nako ka ba o lwantshang sedibeng sa Sydney hona jwale. Ba tlohele le ha ba ka nahana hore ba hlotse, ha ba soka ba hlola, hobane wena you are still standing. Ka maoto a hao santsane o ikemetse, tswela pele, tsamaya o tjheka se seng pele. Bophelo bo ke ba dula bo le bosula ka dinako tsohle. Ya fihla nako eo ka yona dintho di tokafalang ka hara bophelo ba hao. Sena se etsahala ha fela o sa dula nqa e le nngwe. Don't be stagnant. Le ha o bona hore dintho ha di tsamaye hantle, koloi e eme nqa e le nngwe, dintja di fihla di ema ho yona, di thusetsa ho yona. Never become stagnant. Mokudi a robetse nako e telele beteng ya sepetlele, o tswa mathopa ka hare ho yena hobane jwale o dutse nqa e le nngwe. Never become stagnant. Le ha o bona hore didiba tsa hao tsa bophelo di a katwa, wa lwantshwa, wa tsekiswa, ho fihlela ho fumanela moya wa hao kgotso. Keep on digging. Ya fihla nako le bophelong ya wa neng a o lwantsha, a tseka le wena, a kgathalang, mme a inehela. Nako e jwalo e fihla, ile a fihla le ho Isaka. Ke mona moo a tjhekang sediba, Rehobothe, e leng sediba sa sebaka seo Modimo. O bona momamedi kapa mmui wa tshebeletso, ha Modimo o qala o etsa sebaka bophelong ba hao, ke ka lebaka la hobane it's a payback time ya nako eo wena o etseditseng Modimo ka hara bophelo ba hao. When you create space bakeng sa Modimo ka hara bophelo ba hao, Modimo will come back ka dividends ka hara bophelo ba hao a o etsetsetseng menahaneng, hobane le wena o ile wa etsa sebaka bakeng sa Modimo. Hobane ha o ne a re Jehova o file sebaka seo ho sona, re tla ata lefatsheng ka lebitso fela. O tla elellwa hore sena e ne le sediba seo ba tla dudiseha ka hare ho sona. Ke sediba seo ho neng o tla ba le ditholwana. Ke sebakeng sena moo ba neng ba tla tsamaya ba phamisitse dihlooho, mahetla a nyolohile, ho sena ho nyahama, ho sena ho dia dihlooho, ho etsa sebakeng sa Modimo bophelong ba hao. Eba Modimo lona o bula menyako e neng e kwalehile ke Rehobothe. Moo le ha o robetse o ntse o touta ka sera le mathata a kaosane, e re ha o tsoha o fumane o emetswe ke ditlhonolofatso tsa Modimo, e re ha o sheba cellphone ya hao o utlwella e re so much deposited in your account. Ke ditlhonolofatso tsa Modimo. Ha o ntse o lebeletse hore sera sa hao se tla hlaha, mme o tlamehe ho kata sediba, o balehe, o pake thoto ya hao, o fumane le sera sa hao seo balehang. Thota e namme ka pele wena. Ke be ke hopole seroki sa kereke eo ke kgumamang ho yona ha se le ke lena. Lefatshe le a hlamile, o ka ya kae le kae ho ntse o tletse baetsadibe. Tsamaya o ile ba bolella ka Jesu ya phedisang batho. O keke wa fihla Rehobothe, o sa fihla Eseke, o sa fihla Sydney. Hore o fihle sedibeng sa sebaka, o lokela ho tsekiswa, o lokela ho lwantshwa. Batho ba bangata moyo ya tshebeletso ba sita ho fihla Rehobothe ya bona, hobane ha ba qala ho fihla Eseke ba inehela, ha ba kgone ho emela diphephetso tseo ba kopanang le tsona sedibeng sa molwantshi le sedibeng sa dintwa tseo ba kopanang le tsona. Hobane ha ba qala ba fihla Eseke ba inehela, ha ba kgone ho emela ho hanyetswa le ho lwantshwa
le ho tsekiswa. Empa seo bophelo bo re rutang sona ka didiba ke hore le ha sera se ka leka ho kata didiba tsa hao tse kopotsang, didiba tsa menyetla, didiba tsa di-promotion, didiba tsa di-tendera tseo Modimo o di tlisang, o di tekang pela sera sa hao, mme di bona ka mahlo. Se ke wa emisa ho tjheka, e tla fihla nako eo ka yona le wena Modimo o tla o fihlisa Rehoboth. Bophelo bo hloleha ho atoloha. We cannot be blessed ka hara bophelo le leeto la bophelo hobane ha re iphe nako ya ho mamella Modimo le tseo tlang ka tsona ho rona. Ha re na patience ya dintho tse tlang ka hara bophelo ba rona. Sohle se tlang se re lebile, se a re nyahamisa, se re tia moya hobane ha re batle ho mamella bohloko bona. Re tshaba diphephetso hanga di tla di re lebile, re honyetsa hlooho jwalo ka kgodu. Re hobathetsa batho ba bangata di fedisitswe, di katilwe ke bokwala ba ho tshaba, ho lwantshwa, ho tsekiswa. Bothata moi wa tshebeletso ba rona ke hore re tshaba ho silafatsa matsoho a rona. Re rata ntse re ratwa ke batho, re tshaba ho bona pela didiba tsa Eseke, re tshaba ho bona pela didiba tsa Sitna. Ha re batle ditaba, re batla re dule mabitso a rona a ntse a hlwekile. Ha re batle ho ba karolo ya batho ba lwanang le ba batlang ho kata Sitna tsa batho ba bang le Eseke ya bona. Mme sena ke sona se re amohileng monyetla wa ho phela monate Rehoboth. Leloko la hao le ke la ngatafala, le ke la ata lefatsheng haeba o ntse o tapatapa nqaeleng ka lebaka la batho ba kgahlanong le wena. Hlomo o phela ka hara leloko le tsekiswang, le lwantshwang. Se ke wa dumella maemo ana ho sitisa ho fihla Rehoboth, moo Modimo o balletseng wena le ba ntlo ya hao ho phela ka kgotso. Motho ya sa batleng kgotso, ya senang kgotso bophelong, ke yena le yena ka boyena a sena kgotso bakeng sa hae, a ke ke a o fa kgotso. Se ke wa lebella kgotso ho tswa motho ya senang yona hobane ha ana yona, a ke ke a o fa ntho ya senang yona. Mo tlohele, keep on digging. Ha Modimo o bulela ditlhonolofatso, ha o emise, e ba a bulekile masana, di tla tsholoha motjhaotjhile. Sena se qeta seramatla a o tsekisana le wena le ho lwantshana le wena, le ho isa ka o bile jwalo ka mora didiba tse tshwanang le Rehoboth. Naha ke ha e namme ka pela hae, tsohle ke ha di buleha, molwantshi ke ha tlohile pela hae, ya tsekisana le yena ke ha tlohile pela hae. Mme o fumana didiba tseo e kang di pheteletsa le ho lefella didiba tse mo lahlehetseng. Empa hona le seo ke ratang ho se lemoha, seo sera se o lwantshetsang sona ha jwale se keke sa o nyahamisa. O ka etsahala hore seo Modimo o beetseng sona ka moso se feta ka boholo seo se lwantshetswang ka jeno. Ba neng ba lwantsha Isaka pele ha ba bona a atleha, dintho di tsamaya hantle, a tjheka sediba se seng ka mora se seng, mme a bile a fumana metsi ho tsona, ba mo phallela. Isaka ba nahana hore ba tla ka ntwa hape ho yena, athe ba tliswa ke ho bona ka moo Modimo o mo atlehisitseng ka teng. Ya fihla nako ka hara bophelo ba hao eo e leng kgale ya o lwantsha, ha bona Modimo a o atlehisa, a tla matha, o be o nahane hore o tla iqala hape mo a qetelletseng teng. Ha batle ka morero wa ho lwana le ho hanyetsa, empa morero o batlang ka ona ke ho tsota boholo ba Modimo le katleho eo o fileng yona. Dintwa le dikganyetso tseo leng ka hara tsona ka jeno ke tseo nyollelang mo o tla ruta ba bang leo ba mohlala ho bona ka boholo ba Modimo bophelong ba rona. Mme
o ba tisetsa hore modimo a o phamisitse ha o ya ka go tlisetsang fatshe. Modimo sebedisa ba o hanyetsang, ba o lwantshang, ba o tsekisang, o ipakahatsa bophelo hore ke modimo wa ka nako tsohle. Abimeleke o iphumana a theola a theoa Harare, o tla ena le motswalle wa hae a Kusathe, esita le Piko le molaodi wa makgotla a hae. Ke mona mo ho etsahalang moi wa tshebeletso seo Dafita se buang ha re teka tafole pelaka pontsheng ya diratsaka. Sena se etsa Isaka a makale hobaneng ya neng a tseba mohloile a bona tla ho yena. Se ke wa makala ha modimo wa tametsa dira tsa hao pela hao, ha seo se etsahala o tsebe ke nako ya dipontsho. It's your time, ke nako eo modimo o batlang ba iponele ka mahlo a bona ditlhonolofatso tsa hae bophelong ba hao. Ba tlohelle ba o tsekise seke, ba o lwantshe ka hara sitna. Ya fihla nako ya Rehobothe o tla bina le wena sefela se itseng ke buletswe. Phatlalatsa kgoro ya lehodimo, sefapano se ntjhabela ka kganya ya lerato o mokakang mohau ona. Kgoro e buletswe le nna. Ha Sera se arabela Isaka se re ke hobane re bona ka nnete hoba Jehova o na le wena. Ba kopa ho hlaba selekane le yena, bona ba neng ba pega le yena maobane, bona ba neng ba mo utlwisa bohloko maobane, bona ba neng ba mo tlatlapa maikutlo maobane. Ke bona bao kajeno ba batlang selekane se setjha le yena hobane jwale ba bona boholo ba modimo ho yena. Ba ba kae batho ha ke qetela ba bone modimo, ba tsebile modimo, ba mo etseng modimo ka lebaka la didiba tseo di tjhikile, ba kgotsweng hore modimo wa sebetsa ka hare ho wena. Ba ba qetella ba itse ahe ke a o boka Jesu wa ka, ke le madibeng a mahlonolo, ke hlaphohile, ke tsoa molota ka jeno, ke ruile kgotso le nyakallo hobane jwale ke bone sediba sa nnete, sediba se maphodi se monate. Kreste maobane, Kreste ka jeno, Kreste ka hosane, ha idule e le morena ka hara maphelo a rona ka Jesu Kreste morena. Amen. Jalo ka ntata motho a hauhela bana ba hae, Jehova hauhela jwalo ba mo tshabang. Ntata ya lokile mo tla nyakala haholo, ya tswetseng ngwana ya bohlale o tla thaba ka yena. Ba le qetella tshebeletso ka hore mohau wa morena Jesu Kriste, lerato la modimo le kopano e moya o halalelang a di ke di be le lona bohle ka Kriste morena.